Nah hinaholongan damang lain ang hurian itu hatta di parsaurata di bagasa tikion jalot tama barita naulisen hata ni debata alani tapara di marohata martanya kita. Dame ni debata na sumurung sian saluh naroha ima na mga ramoti mga rajay ati-ati dahot pikiram muna di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Sumobaho doha minuaing madok mauriate marulupulup daging dohot to dinami sonang soharibo-ribo kami ali Jahuba ala ni asidot holong ni rohami. Diho maha sangapod diho maha mulyaon. Laos palawas maha mitaruli dihasitongan ni hatam ay marningot tami tongon sadarion di hari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang. Gabe di pamomos haporsion nami jalalam tugu madok pabuwa surgo di sidi habang sami ido podang situjuo di hami jala tu sido pado rason nami lakanami ay maringan di surgo ido hape sabulo ni todinami alani ali Jahuba debata tung takasma hagugondo hason ni todim mangukap hasit tongan ni hatam di hami pakulingi mahami manangi-nangi dohami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita naulisan hata ni debata mangatoi dohot mamakuling hita takasma begiota di bagasa tikion sian Efesus bidusada mamuhai mai sian ayat 15 tolahas rodi ayat 27. Efesus bidusada ayat 15 sahatu ayat 27 tapai hutihut ma songon tarsurat disi. Asa aupe dukubegi nong porse hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamu na disaluhut akan abadia dang masadi au madok mauliate sialahamu marningot tamu di namartangi yang ahu anggia dilehot debatani Tuhata Yesus Kristus amani hasangaponi Tuhamu tod di hapistaran dohot pangukapon manada ibana dipatiur mamata ni rohamuna asa diboto hamu rumang niarta sihirimon siapa juon nai rodi surung ni hasangapon siteanon niaka nabadiai asa ditadahamu nang hagugo ni goguna na sumurungi na tuhita akan porsea siapa korhon ni hagugo onna na marmuliai ai di Kristus doi di ulahod debata di na pinahehenai ibana sian namate jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan banua gijangi tu gijang ni nasa harajau do waso nang hagugo odo hamuliaon nang tu gijang ni nasa goar na tarahatahon dada holat dibahas yang anon doho do dinaro sogut saluhu na do dipatuduk tutoru ni pakna jala dipabaki do ibana na mangatasi sasudi gabe ulu ni huriai ido pamatangna na mangguhi ibana asa gohanna sasudi di bagasan saluhuna ido sahatna salom nah hinaholongan damang dainang haang ginapinaribot horasma dihita saluhuna di parsaurata di bagasa tikion di namarningot tita di hari hananaik ni Tuhata Yesus tu banua gijang takas barita nauli mangatoi dohot mamakuling hita sen Efesus bidusada sian ayat 15 sahatu ayat 27. Efesus bidusada ayat 15 sahatu ayat 27 marojaha mai di padohan Jesus hudul disiamun ni debata. Jesus hudul disiamun ni debata. Sada na paingotok kita doi padohan na pasunggul hotu haporsiot tadoi asatung takas pamoto yota pabuwa Jesus tu banua gijang manaik ibana tu surgo di habangsa ni debata takas hudul ibana di siamun ni debata hatai namar lapatan do pabuwa Jesus ma maniup waso di banua gijang di banua tonga nang di banua torupe ibana ma namang gonggomi di tangan nama huasoi ibana mana marhabangsa jala saguru di ibana do saluhuna semula nape ikon naing takas botota namar haroroan sen ibana do saluhuna ubain nama jadi jala namar hapatiat tu ibana do di ujung na alani do akadamang dohot dainang dungsun diula ibana ulaon lau paulihon ngolu ni jolmai lau manubus dohok manesa dosa ni jolmai takas manaik ibana tu banua gijang
jala di papatar ma hagogodo huaso tuibana ma nasa saluhu na ro marsoba ay di siamun ni debata di surgo di habangsa ni Tuhani di sido ibana nuay maniyok tapuk harajau ni asa kadamang doho denang di papatarido pabuah Jesus na manggonggomi nasa na adong. Alania kadamang doho denang buhado panadayot tadi Jesus Kristus jala buhado haporsot tadi ibana naing takas berengotta pabua ido na dihamulatehon ni Apostol Paulus sian huria na di Efesus jala pola do sampai di hatahon Apostol Paulus dilas ni rohana ala nunga tubuh pakkaporseaon ni hala Efesus manang huria Efesus di Jesus Kristus na tongon naung marhabang sa di banua gijangi na marhuaso di atas ni saluhut na maniop paruhumani na maniop tapuk harajau ni na manggonggomi na sana adong takas marulupulup daging dohotod dini Apostol Paulus ala di boto ibana marhapor seaut tu Jesus ido halak Efesus jala nunga tubuh hapor seonna jala naing takasma asalam hot panadayon na sida di Jesus si gabe didok si Paulus ma dang masadi ibana madok mauliate tu debata huhut manangyakon huriyai alania kadamang doho denang naing takas buasa haroa ikom marulupulup buasa haroa dang masadi si Paulus martangi yang tu debata madok mauliate huhut alani naung porsei halak Efesus huriyai di Jesus Kristus akadamang doho denang naing boto otta ala Jesus Kristus ibana do namaniyo puaso ni banua gijang banua tonga banua toru manaik ibana tu banua gijang papatarhon pabuan asian ido harorwanna asana mulak do ibana tu inganan harorwannai Jesus Kristus do na mangukap dalan dihita aido didok Jesus pabuah manaik ibana tu banua gijang dung sudiula ulau ni lau para di ingana dia kana porsea alani lasmar hatta ai di surgo di habangsai di sido di parade inganan nahot rodi salilingna diau dihamu nang diaka na porsea pe akadamang doho deunang dinama naik Jesus tu banua gijang di papatarido pabua dakka tiopa portibion ibana alaina marhuaso do ibana mamulus saluhu nai jalanung nga dihamonakos saluhu nai alani ido nuaing harajauni takasma doho panggonggomioni adong di tangan ni Jesus alani pakkaporsaon si songoni itu budi rohani halak Efesus di huria Efesus ido bana madok mauliate jala martangi yang manotong si Paulus marningot haporsion nasidei asa lam tanak niya panadayon asa lam tubuh niyan mangerbang hut marparbue haporsion ni halak Efesusi asa lam panadayon natakas dinasida di Jesus Tuhani ay di ibana do hagugo ni saluhu ido didok Apostol Paulus asa lam torang lam tiur mata ni rohani halak Efesus asa lam torang jalan yang lam tiur hapor syoku mata ni hapor syoku manada Jesusi ibana do Tuhan si pujion jala si sobaon alanido kadamang do denang marpangiduan Apostol Paulus ditangyang nai sailam ditabay Tuhan ma tod di hapistaran doho tod di pangukapon lau manada Jesusi alania kadamang doho denang diau nang dihamu nang dihita saluhuna ikon neng takas panadayot tadi Jesusi asalam hot hapor syota
Pabuwa ibana do Tuhan na marwaso di atas ni saluhut. Ibana do na maniop habangsa dohot harajau ni. Jalatu ibana do di ujung na sadok portibion. Dan sebagian, dan sautik, dan sadaugamo. Alay sadok portibion, ikom madopakon do maradopon ibana do di ujung na. Dinaro ibana muse di paruhumani, dinaro ibana pajongjong penghakimani tu Jesus do saluhukna. Alania kedamang dohok dena iko sadok nasadila mengakuhon jalan nasatot iko bertelut laho sumoba Tuhani. Alania kedamang dohok dena ido bana di dok apostol Paulus ditangyang nai asa lam dilehot Tuhan ini antod dihapistaran dohok roha nabui mangalehon pangukapos siya Tuhani gabi manada di Jesus Tuhani. Alania kadamang dohok denang panadayo di Jesus Kristus. Iba na naong manaik tu banwa gijang nata pestahon di bagasa tikyon. Ikotakas panadayo mido panadayo kudo panadayota saluhutna. Iba na do na pinahehe ni debata siyan namate. Jalan waing iba nama na pinahudul di siya munay na patuduhon hasangapon do hahormatoni di bana doi Jupang. Alanido akadamang dohok day nang namasyahulong kita. Dangadong be na mangatasi Jesus. Atik pehay ba na tumoro siyan sa luhut marhite hamamate nay. Alay marhite hananaik nay. Jala marhite na hudul iba na di siya muni debata. Dangadong be na mangatasi iba na sa luhut na nung aditoro ni pak na jala ditoro ni huasona. Baliksa. Moloro ari paruhumani. Moloro iba na ari padua halihon. Dina padua halihon rotu portibio na kadamang dohok denang. Pajongjong paruhumani ma ibana. Dang nalahu mate be. Dang nalahu mamorsado sa nijol may be. Dang nalahu gabi di haliaw be. Ikom mate tarsilang. Alay. Dihamuliaon. Dihasokalon. Pajongjong paruhumani ma ibana. Alani dua kadamang dohok denang. Tadok mamauliate. Dinamarningot tita sadarion. Ari hananaik ni Tuhan ta Jesus Kristus si. Naing paingot to nao, paingot to kamu akadamang dohok dainang. Pabuwa Jesus Kristus do. Na maniop hasangapon saling liling na. Di bana do habang sa paruhumani. Jalan ngadong natuk mangatasi ibana. Ala ditoro ni patna. Ditoro ni huasona do saluhuk na. Ala ni sumobay bana mahita. Tu ibana mahita marhapurusan. Ay takas dua kadamang dohok dainang. Naing boto otta. Pabuwa hasisikop ni saluhukna ulaun na ni igil ni debata nung atung takasi Jupang jalamasa di patupa Jesus Kristus. Alana hurianai pe, alani hurianai pe di hokkop Tuhan itu. Alani hurianai ima pamatang nai. Ikon neng takas mai lamanada di Jesus Kristus uluni huriai. Ido di igil, jala ido di pangido apostol Paulus ditangyangna sian huria naung tubu marhapor siaw di Jesusi. Atong akadamang do denang ikon neng takas lam matoras panadayom di Jesus. Ay ido di pangido apostol Paulus ate. Ido tong di pangido barita na uli ikon neng lam takas matoras panadayom lam nalnal parnidaam di Jesusi. Boto ma ibana do haroroan ni hagugod do huaso. Ibana do nang haroroan ni pasu-pasu dohot halua do hanguluan diho. Lastu ibana do saluhu na marhauzungan. Alania kadamang dohot dainang. Sobba ma tu hatay. Unang maholan na di portibion di paiday daho. Dang siap portibion tupalmu. Jaladang portibion inganan naho diho. Alay di surgo di habangsa ni Tuhani. Di sido Jesus Kristus natakas manggonggomi. Jesus dumadok. Lao iba na tuban wagi jangi para di ingana diau. Para di ingana dihamu. Para di ingana disadok akan aporse di iba na do. Ido bandadang jadi bosaro hatta. Ay partuaom mudo.
do partuoku partuau ni portibion do uban nalao ibana tu banua gijang jaladang ditadikon boti portibion suadong padongani manang di bagasan huasona siap banua gijang ibana marnida saluhu nakaparulatai sian habang sanai ibana mamasu nakita saluhu na alania kadamang doho denang di siamun ni debata di habang sanai di sido Jesusi namar lapata doi di inganan na paling terhormat di inganan na paling marwaso sianido Tuhani nuaing manggonggomi dohot mangarajai molo peroto di porbadia songon nabi nagabagahon na di hatiha parnai na itu banua gijang jalanung ngatung takasi tutu di hita nuaing hadirion nitu hataimei asa manugu hita manada ibana asa to di ima patadahut tu hita isedo Kristus naung mangalehon dohot na parade haluaon hangolua sisaling-ling na di hita alani sunang tatulak to di porbadiai palawas mai mangarajai rohado pikirata asa tung takas lam tanak panadayotai di Jesusi songon nani igil ni barita naulion naing lam tada lam sikop patar nian dipatiur matani rohatai asa taboto rumang niarta sihirimo dihita ima sian pajuon nai ima disurung ni hasangapon sitianon nyaka nabadiai alani disurgo di habang sanai ido podang situjuan di sido sabulon ito ditta asadang portibio behahotan doho ujung nilakata ay marhite namanay ki Jesus Kristus sianido harta sihirimon dihita jala tu sido ujung nilakata alani padoras lakam madapot to Tuhani marhite-hite namanotok kita marhauduhom mangulahon akanul nadinggani saliling di paluas Tuhani do pehita nuaing di portibion laho pajongjong hasit tongani mangulahon ulaon lomo ni rohanai alani kadamang doho dainang Jesus ibana do nahudul di siamun ni debata napatuduhon dari pabua ibana ma pengantara marhite ibana mahita adong akses masuk tu banua gijangi adong akses masuk marpangido waktu tu hatai tu debata alani akadamang doho dainang botoma dang adong warna asing di pasahat tuho ditoru ni langiton dang adong di portibion akadamang doho denang ditoru ni langit guarna asing sodukon ni guarni Yesus Kristus ibana na hudul di siamun debata di hasangapo do di hamuliau ni di sido ibana gabe parhiteatta asa dapot tita aka na pinangido ni rohatta Jesus sian habang sana na di banua gijangi mabagabagahod doho madok tu hita narodo ibana lahu mangalap akan aporsea lahu pajongjong paruhumani asa nasa dila nasa pamangan nasa ngolu nasa tot roma do pakon ibana jala dijung naik mangokuhon ibana do Tuhan si pujion jala si sobbau alani do kadamang doho dainang las marohatta manotong mahulam manada Tuhani di sitaun do di parukulomi penuaing tanda maibana ibana do pengantara diho lahu majalo pangapulion siat Tuhani di nama saipe parsoriomi botoma Jesus nama naik tu banua gijangi dileho do wahaso diho lau mangadu pinasa kapar sorioni asa margugoho songon ibana naung manaluhon paru kilon marhite hamatean naung manaluhon hamateani molope ko bolusote kadamang doho denang ingok ma porsea maho marhamonanga doho di ujungna songon Kristus naung makamonakon saluhu nai alani marulupulup madaging doho todita dina marningot tita mamestahon hana naik ni tu hatta Jesus Kristus tu banua gijang lam suam mariho
lam suamma diau, lam suamma dihita salhuna, paboa di surgo di habangsan itu hani, di sido di parade inganan, diau di hamu nang dihita salhuna. Alani mau lope di portibion do pehita, igok ma, ikut tabarita humma, barita hamulia harajaun itu hatai. Jala manotong mahita, mano gujol mai, asa dohoti, marnapunahon halua do hanguluan, na pinatupani Kristusi. Pos marohata kadamang dohot dainang, dang portibio kapeha hotan nilakata. Ala di surgo di habangsan itu hani, tu sido nang padorasota lakata. Jesus madok dinaro ibana tu portibion. Lau mangalap akan aporsea. Jakonot tama ibana di bagasan parulopolopon, di bagasan hamuliau hasok kalau do habadiau ni bana, ro ibana tu portibion di harorona napa dua halihoni. Di papatar do paboa moloro ibana ari pa dua halihon tu portibion. Takas akadamang dohot denang, dang nalaho marniay be, dang nalaho mak kokop dohot laho manaon hamatiani, alai laho papatar hon hamuliaon na, papatar hon hasangaponi, di bagasan hamuliaon do hasangaponi may bana, pajongjong paruhumani, atong taru limaho. Ditupal halua do hanguluan nanaing si pasahaton ni Tuhani ay di surgo di habang sana, di sido di parbaga, di sido di parade inganan diau diho nang dihita saluhuna. Amin.